السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. انتم كتشاهدوا هاد لا فيديو، غيبت عليكم بزاف، كنعتذر بزاف، ولكن ماشي لخاطري، فبحكم العمل ديالي كيف كتعرفوا اللي ميمكنليش انني نبقى نحط لي فيديو كل نهار، ولا حتى في وسط لا سيمين كتجي قاصحة شي شوية، فالخدمة ديالي كتبغي الوقت بزاف، والحمد لله انا كنرتاح فيها بزاف، و فهي في واحد العمل اللي مقدس وكيبغي الوقت بزاف ديال الوقت، بزاف ديال الطاقه الحمد لله. ملي كنرجع للدار كيبقى عاوتاني الخدمه في الدار والوليدات، فكيجي صعيب انني نحط لي فيديو كل مره في اليوتيوب، فهذا علاش كنختار هكا السبت ولا الويكاند العطله. شي بعد مرات ما كنحطش كل سبت، لان حتى في الويكاند كنكون مشغوله، وهذا علاش درت لكم هاد لا فيديو اليوم، باش كذلك نهضر على المحتوى. كيف كتعرفوا المحتوى ديال قناه روعه تي في فهو محتوى متنوع، ولكن بالدرجه الاولى كيركز على الدروس، اللي اصلا كان المحتوى الاول ديالي هو تقديم الدروس، الحمد لله اللي مشى بواحد الطريقه ايجابيه. فانا كيعجبني بعض المرات نحط لي فلوق، ولا مشيت لشي بلاصه، ولا كذلك الا درت شي حاجه في الدار كنشاركها معكم. ولهذا فانا درت قناة جديدة وخليتها خاصة بالدروس كيف كتعرفوا، ولكن انا اليوم هادشي علاش بغيت نهضر. انا رغم انني درت قناة جديدة فانا غي صعب عليا نخدم هنا جوج قنوات، زيد عليها الخدمة على برا والدار، صعيب، شي حاجة صعيبة، شي حاجة تقريبا شبه مستحيلة. داكشي علاش فبغيت نخلي فقط هاد القناة هادي، يعني غادي تبقى ديك القناة احتياطية هكا، المهم لا قدر الله ما بقاتش هادي او لا كان شي مشكل، فانا غادي نرجع للقناة الثانية. ولكن بالنسبه للدروس فانا نزولا عن طلب العديد ديال المتتبعين اللي كنوجه لهم تحيه كبيره، اللي كيدخلوا عندي كيتصلوا بيا وكيطالبوا بالدروس مع اقتراب الامتحانات، وبزاف ديال لي باهون اللي كيبغيو يعاودوا يراجعوا مع وليداتهم. يعني ربحت متتبعين جداد اعزاز واوفياء، وكنشكركم بزاف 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 على الوفاء ديالكم، كنشكر كل شيء من هذا المنبر. فنزولا عن الطلب ديالهم فانا غادي نبقى نحط ان شاء الله علاش ما قديت غنحاول نحط لي لوسون هنا. وكذلك بالنسبه للشهاده الابتدائيه والشهاده الاعداديه فكنوعدكم بهم كيف ما ديما كيف ما عرفتوني العام اللي فات، غادي نحطهم في الاخر السنه ان شاء الله، غادي نحط معكم استعداد الامتحان كيف ديما ان شاء الله. دابا غادي نبداو على بركه الله ومع درس جديد في لا غرامير. Et voilà mes enfants, la leçon d'aujourd'hui c'est le groupe nominal. Avant de parler qu'est-ce qu'un groupe nominal, on va commencer avec le nom. Qu'est-ce qu'un nom? Le nom. Le nom est un mot qui désigne une personne ou bien un animal, ou bien une chose. Alors le nom, est un mot qui désigne, ou bien qui peut désigner une personne, comme Ali, maîtresse, maman, papa, Imad, n'importe quelle personne, là c'est un nom. Le nom aussi peut désigner un animal comme chat, chien, girafe, âne, n'importe quel animal, etc. Il peut désigner aussi une chose, les choses ou bien les objets comme table, porte, stylo, bague, tableau, ordinateur, etc. Et voilà, le nom est un mot qui désigne une personne, un animal ou bien une chose. Le nom est de deux types, propre et commun. Alors, le nom, soit c'est un nom propre ou bien un nom commun. Les noms propres sont des noms de personnes ou bien des lieux géographiques. Les personnes, comme par exemple les prénoms, comme mon prénom par exemple, Rawa. Alors, Rawa, c'est un prénom
Donc, c'est un nom propre. Fatima, Ali, etc. Toutes les personnes, que ce soit des noms ou bien des prénoms, ce sont des noms propres. Aussi, on a les lieux géographiques. Les lieux géographiques, par exemple, ma ville est Meknès. Meknès, c'est une ville, alors c'est un lieu géographique. Rabat, le Maroc, la France, etc. Alors, les noms propres, regardez, vous allez voir que les noms propres toujours commencent par des majuscules, une lettre majuscule, toujours pour les noms propres. Regardez, ici la lettre majuscule R, F, A, R, M, M, Maroc. Là, c'est un déterminant. Alors, le nom propre ici, c'est Maroc. Est-ce que c'est clair? Alors, les noms propres toujours commencent par majuscule. Alors là, pour les noms communs, ce sont les êtres, les choses. Les êtres, c'est-à-dire, par exemple, les animaux ou bien les êtres humains. Des animaux comme le chat, le serpent, les chiens, ou bien les êtres humains comme par exemple la maman, le papa, la maîtresse. Alors là, on n'a pas des noms propres, on a des noms communs. Par contre, les personnes, les prénoms ou bien les noms, ce sont des noms propres. Est-ce que c'est clair? Et pour les choses, comme par exemple tableau, foulard, table, etc. On n'a pas des noms propres, on a des noms communs, c'est-à-dire tous les mots comme ça commencent par une minuscule, minuscule et non pas majuscule. Je vais vous écrire quelques exemples. Voilà des exemples des noms communs. On a chien, stylo, cahier, maman. Alors là, ces mots-là commencent par une minuscule, par des lettres minuscules, comme la lettre C ici, la lettre S, la lettre C, la lettre M, etc. Ce sont des lettres minuscules. Alors, les noms propres commencent toujours par une lettre majuscule et les noms communs commencent par des lettres minuscules. Et maintenant, le groupe nominal. Voilà des exemples des groupes nominaux. On a un cahier, une maman, le stylo. Regardez, vous allez remarquer que le groupe nominal, c'est le déterminant plus le nom. Alors déjà, on a vu les déterminants à la leçon, je crois, le nom, genre et nombre. Déjà, on a vu que les déterminants sont un, une, le, la, l apostrophe, les, et des. Et voilà, ici on a un exemple, un cahier. Alors, un c'est le déterminant, cahier c'est le nom. Un cahier c'est un groupe nominal. Une c'est le déterminant, maman c'est le nom. Une maman c'est un groupe nominal. On peut dire aussi la maman. Là c'est un déterminant, maman c'est un nom. La maman c'est un groupe nominal. On peut dire aussi les mamans avec S à la fin. Les c'est un déterminant, maman c'est un nom. Les mamans, c'est un groupe nominal. Le stylo, le, c'est un déterminant. Stylo, c'est un nom. Le stylo, c'est un groupe nominal. Et voilà, un déterminant et un nom forment un groupe nominal. Un déterminant avec le nom forme un groupe nominal. On a un exemple ici d'un groupe nominal. Regardez l'exercice, l'école. Regardez, on a l'exercice, c'est un groupe nominal. Le déterminant ici, c'est L apostrophe. Et le mot, c'est exercice. Donc, on peut dire un exercice ou bien l'exercice. Alors, on ne peut pas dire le exercice. Alors là, on a L apostrophe au lieu de le. Pourquoi? Parce que le nom ici, exercice, commence par une voyelle. Donc, devant un nom commençant par une voyelle, on écrit L apostrophe au lieu de la ou bien de le. Là, on a exercice, c'est un nom masculin. Alors, au lieu d'écrire le exercice, il faut écrire l'exercice avec L apostrophe parce que le mot exercice commence par une voyelle E. La même chose ici, on a l'école. Regardez, on a la voyelle E. C'est E avec accent, bien sûr, accent aigu. Alors là, on ne peut pas dire la école. Parce qu'on a le mot école, c'est un nom
Féminin, donc on peut dire une école, ou bien l'école avec L apostrophe parce que le mot commence par une voyelle. On ne peut pas dire la école. La même chose par exemple pour l'infirmière et pour tous les mots qui commencent par une voyelle. Et voilà mes enfants, je vous laisse maintenant. N'oubliez pas de partager la vidéo avec les amis et avec la famille. Au revoir.